Rin nga ni Maray pa, aramon niya to ngunyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kung maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka dito sa inyong bahay, makijaming dito sa programa Mardela ating kasama. Pakinggan natin si Mardela, samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning! I'm gonna knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. If you don't come out tonight when the moon is bright, I'm gonna knock and ring and tap until you do. Good morning, good morning, good morning, good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Name, Welcome sa programa Aramon Yato, kung pong aldaw na ininin Miyerkules. gonna Pet sa 21 sa bulan kan Mayo 2025. come out with me. Hey little girl, this ain't no time to Kumusta po ang sa tuyang mga kababayan sa iba-ibang parte kang kinaban? cheat. Ini po ang programa ang Aramon Yato sa Radyo DCGB 729 kHz sa pitan ka mga radyo. Nadadangog na hiling sa DCGB social media. Sa paagi po kan DCGB News Online Facebook page, DCGB YouTube channel, as in DCGB Live App. Alright, I'm gonna Pantang siyempre duman sa mga birthday celebrators, happy birthday! Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Happy birthday kay Batsmate, Joel Buban. Many returns of the day, mate. More life, prosperity, and happiness. At yun sa iba pong nag-birthday sa kanyan, happy birthday. hey little Sa mga nag-anniversary, happy anniversary po. sleep. Sa mga bisita, Instead of both foreign and local tourists, yan, enjoy the sights, savor the taste, but protect our environment. I'm Yan. gonna knock on Laro technical yan po dyan, mga tugang si Chief Ramir Tanay sa DCGB Social Media Department. Ito yan pong IT. come out Jerome Nico Martinez. is bright. I'm Sa newsroom, kasabay ito po dyan si Ciara Mayleron at saka si Nicole Ann Gloriani. wake up. May dinaramdam si Jenny. May lagnat at saka may tonsil. Say you're gonna come. Ayan, antibiotic lang yan, Jen. Hey little girl, And naman sa mga kababayan po niya to na let's count. yaon po dyan sa field, yan. Yaon po ito yung mga pag-iribi yan. Mga tugang sina Chief of Reporters Jimmy Nasrita sa 3rd District. On here, Yaon man sa Premier Distrito si Pading Jomar Bien. From Santo Domingo to TV ang biyahe. Mantang si partner Alarmario, yaon po dyan sa City Hall. Asin sa sur na parte ka mga barangay sa Legazpi. Sa mga istorya po dyan. Si Angel Mustasa, yan po sa Legazpi Port District asin sa Regional Center Site. Hanggang si Joshua James Bino, yan sa may Daraga area. And sa Kapitolyo Provincial, yan po dyan si Karen Ala. Sa Mobile, sa muya pong piloto, ang mata ng DCB sa kalsada si Henry Daboy Mata. Kami po ka boss, minasaludar mga kabaya, pinapabansarang magmang morning. Sana po okay ka mga boss. Okay man kami ligdi. Hello kay Kuya Bob Candano, good morning. Ngayamar, mainit na panahon pero dago sana si Kaso. Tama yan Kuya Bob. Okay mga kabako seniors, huwag tayong masyadong malungkot ha. Always happy lang, think positive, tapos exercise ng konti, tapos kain ng masustansya. Yung masustansya di naman kailangang mahal, importante po so madakol na
benefit sa lawas. Maraming pwedeng mangyari po dyan, magtanim-tanim tayo. Taranuman kan mga seniors. And then, siyempre, dyan po sa ASJ Farm kay Mark J. Sanchez at saka kay mga Bunjo. Mga sirs, mga ma'am, dyan po sa ASJ Farm sa San Agustin sa Libon. Good morning. Siring man nakantabay sa Queensland, Australia. Minauli pa sa Nagaro. Alis sa Ralabang biyahe. Yan, si Sir Jeff Santos and family. Siring man si 43002 Banjo Barrios, nakantabay mga tugang dyan po sa Alaska. Yan man sa Dubai. Umuya pong pag-iriba sa Kabalikat CBCom 43016 Sir Arvin Nabalaoro. Yan, dyan po sa Doms Handicraft. Yan dyan sa muya pong daima kunyan. Daima tatawadan sa kaigusan. Yan, si Sir Rene Crisostomo 43009. Tsaka siyempre ang samuyang presidente mga tugang, si Sir Francis Bualoy and si Ma'am Karen 430 kilo 10. Good morning po sa kabos ng mga tagbang-tabay kay partner King Rinaldo the Weatherman. Nakantabay po dyan mga tugang sa Bunker Hill. Amantang si Gerald Aranya the Wanderer. Yaman po nakantabay permi sa mga kababayan po niya to. Si Bing Buen Bores dyan po sa San Isidro sa Malilipot Albay. Good morning. O bueno, mga tugang, diretso na po kita sa mga istorya ta kung yan po na pagkaaga. And duman sa mga kababayan po niya to sa Catanduanes. Good morning po tabi. Especially yung mga abakaleros natin. Tako naramdaman po nindo kan mauso sa kwarta mga tugang na so plastic baga yung polymer banknote na disuspirar sa mga abakaleros ta nagbaba ang sa inda po na income because sa ingrediente na pigamit mga tugang sa paggibo ng kwartang papel abaka di kanasalilaan ng plastic di dahi na kung maramdaman po nindo hinali kan Bangko Sentral kan Pilipinas yung abaka fiber hali sa mga polymer bill para bumalyo mga tugang sasabi mas matibay as in naghaloy na kwarta di pinalitan po ng banknote na polymer na mas naghaloy na po kayo sa sasindang mga kaparehas o katapat na papel. Pero ngunyan, mga tugang, may development because ang sabi mga tugang kan Philippine Fiber Industry Development Authority o PhilFIDA Executive Director na si Arnold Atienza na nag-uuro na ang sindang ahensya asin ang Bangko Sentral kan Pilipinas para maibalik ang paggamit kan abaka fiber sa satuya pong mga kwarta. Sana naman. Tayan lang po ang medyo dordakula na kakuhaan po ng dilihensya at tabulyo man manan pagkuha as compared mga tugang duman sa handicrafts, di ba? Diba ko nakasing kusog mga tugang kang mga panahon na 1960s hanggang mga early 80s na talagang makusog kayo ang handicraft, talagang bulto-bulto ang mga pikabadara sa abroad, mga tugang. Kada kanto dyan kayo man sa samuyang banwa, nagsasalapid, nagigibo mga tugang ng bag, nagtatahi ng mga itong mga pahidan. Asin gabos, nakasibastali sa abaka. Talagang kunyang kayo, talagang boom na boom, mga tugang, including mga saradit na mga aki, nagtatarabang magbaknis. Gabos tarabang-tabang sa pamilya. Pero ngunyan, mga tugang, medyo kunyan na hindi na. Nawala na yung mga ano natin dyan, di ba? Kunya na sana, mga padiit-diit na sana, ang mga ano, hanggang sa mauso man, napigahalo mga tugang sa pag-ibo ng bado, baga. Pag-ibo ng barong, di ba? And then iba pang mga bado, piga sasalakan, kumbaga may twist, isalakan nila ki abaka, ang sa indang mga tela. May mga infusion mga tugang ng ano. Pero ngunyan,
sana lang maging fruitful ang pag-ururon mga tugang kay ni pong Bangko Sentral ng Pilipinas, buda ko po kan Philfida na tanganing may balik man giraray, iyan po na paggamit ninda nin Abaca Fiber sa pag-ibo po ning kwarta. Adi, tama na ganitong suwar lang kao sa naan bugta kanindo kayan. Sa mga babang denomination, gamitan mo ginaya nyo ng papel. Tangani na maging okay ang satuya po na mga abakaleros, di ba? Tangani na pag-abot kang oras, mga tugang maging masiram-siram man lamang sa pong pagbuhay-buhay. Especially, dyan po mga tugang sa Catanduanes, Good morning po tabi sa Indo dyan sa Catanduanes, mga abakaleros natin dyan. Hopefully, maging okay man ang gabos. Masin makabawi na yung pong satuya na rin na pong gas kang bagyo kang mga nakaaging mga panahon. Yan. Good morning kay Sir Peter Ofracio. Ayan. Good morning sa gabos na listeners. Kang programa mo, naka 10-8 po kami digdi sa Albay EMS. Belated happy anniversary palan sa Kabalikat Santo Domingo Chapter. Salamat po tabi. And also, good morning to all 41s kang 139 chapter diyan po sa Ginubatan. 349 chapter sa Ginubatan. Sa Info Gabos, mga tugang, good morning. At saka sa 333 sa Ligao, good morning po tabi. Mga partners natin 882, mga tugang diyan po sa Tabaco City. Ayan, okay? O bueno, mga tugang, abangan ta po yan na mga developments na sana mangyari man agad na maibalik na tanganing kumusog giraray. Ayan po na kunyan na negosyo niya to sa Abaca. Tabatang Catanduanes baga. Yung niyan so pinagtawan ng award mga tugang rekonosido na Abaca Capital kan Pilipinas. Yung ganoon naman. Diretso lang kita mga abakaleros sa tuya po na paghigos na nganing magkaigo kita ng marina buhay. At sana yan, iprogramahan talaga ang gobyerno na may kulukar po ang gabos. Kumbaga, tama itong mga assessment, mga tugang including yung presidente na mismo nagtaram, nabibabluyan nga sa mga tao, nauyam na nga di man ngayon na mamatian kimaray, ang mga programa kang gobyerno. Kaya piga-assess ko niyan, mga tugang sa mga cabinet secretaries, kan sa mga performance. Pag may nagpaturog-turog sa pansitan, may posibilidad nga may lumayap mga tugang sa pwesto. Yan. Yan ang mga pangyayari ko niyan. Tama na yan pamulitika. Magtrabaho na kita mga dapat natong trabahoon mga tugang para si kakaray kang kagabsan. Yun man ang kadbaga. Ang pinakamaringani kanitong give them capital, give them skills, tanganing pag nakatindog sa sadirin pa, di magparasa sa gobyerno. Aliyon na itong kunya na ayuda system. Di ba iuba ka ng tao? Ilangan mo, kana uso sa ayuda, dipisido na maghanap ki trabador. Trabador sa kabasan, trabador ngayon sa mga panday, sa dipisido na maghanap. Lalo na kapag eleksyon, lalo dipisido na. Kasud man sibot na nagparahanap naman akong halubas. Dahil man ako nakakuha. Nangyari Santo Domingo, ubos ang hollow blocks. Nagpatabang ako kay Sir Noel na Bismonte dyan po sa Bakakay Kunigwa. Dahil nga yamit. Dahil nga nagrelog ang mga trabador. Mga makorta pa. Masiring kita sa malilipot. Iyuman. Talaga pong wala, naugak. Dahil pa din naubos. Pero mga naman ngayon sa iba ngaya. Kung mga 5 pamilya ngaya so, pili mga imbutante sa rong pamilya, may inabot yung mga 60 mil hanggang 75 mil so nadali. Hindi ko lunan mo. Ay, Diyos ko. Mga tulang duwata ng istorya, alin po dyan sa luwas. Sino bang nandyan? Si Joshua James Bino. Ang lalaking ko siguro pero nasa linya na. Joshua, 5 aldaw na sana. Bispiras na. Good morning, please come in. So, bubunoon, siguro nagkikimig-kimig na. sana makalakaw na si 43030. Juan Papalaan. Oh, Ito pa.
na kunyan bagay ito, nag-slide. Marita si Madam Hani, okay na, kaya kabanan niya kanso, kan Domingo duman sa ano yan, sa coastal cleanup. Pero si Sir Joel, get well soon tabi. Yan, nganing, pwede na naman kita mag-relakaw-lakaw dyan sa may party kan London, San Diego. Lidong, Santo Domingo, Albay. Okay, kumusta dyan, partner? Anyway, tabi Sir Mar, binatapos pa sana sa inspection ni Police Brigadier General Andre Perez Dizon kan mga rescue equipment na kita digdi sa Bicol. Unay daw kita Sir Mar, ongoing ang pag-apap sa members kan media. Sa pag-modernize ng mga kagamitan, may pagbabago po ba? Mayroon naman Sir, mayroon na po tayong mga floating device na may kasama ng bulletproof dahil baka may mga kalaban din doon Sir. Yung mga outboard motor natin nag-improve na din Sir, mga yung rubber boats na mga durable na rin siya kasi minsan yung iba natutusok ng mga kabila ngayon paano yung hull niya is fiberglass hull possibility for interagency simulation practices on DRR? We will always welcome that idea, ma'am. The more na mag-train tayo, the better na maging prepare po tayo. So welcome po, ma'am, yung interagency training. Mas maganda po yun. Ngayon po, RD, ilan na po ang PNP na train sa WASAR? Yung sa WASAR, nasa 100 plus. Yung sa mga life-saving life support system na train, mas nasa 500 na rin po. Ano po ang plano, RD, para mas mapadami pa? Yung continuous training, sir, na ito ay start lang ito ng ating preparation, sir. So, tuloy-tuloy po ito, sir. Kasi prevention is always better than cure. Bakit itong mga assessment? Opo, ma'am, para makita natin yung mga checklist natin ng mga equipment na kagaya kanina, yung chainsaw hindi na pala gumagana, yung desalination natin, na machine, yun dapat ang makita natin ngayon. Para mas maaga, ma-check natin, ma-correct natin yung mga dapat ayusin. Talagang nagka-problema tayo sa mga floating assets. Ilan na ba yung nadagdag natin? Ilan na meron tayong floating assets sa PNP? Tayo, sir, ng 4 at narinig yan din, may existing tayong 3. Kaya balit ito tayo, sir. Actually, sir, sabi ko kanina, the more na mayroong floating device tayo, floating equipment, the better. Yeah, tabi sa mga nagkakura lang. Ano yan? May mga drone naman sinda. May drone ang PNP talaga tabi sir. May pigamit niya kasubago. Naka-live feed ini sa national headquarters, simultaneous ini PNP-wide sa bilog na nasyon. Yeah, may mga body cams na, may drone, may floating assets, may mga modernong armas. So, pulis na sila talaga. May nasa 100 magadaang nagsalarong na sa water search and rescue. Water WASAR. So, ang mangyayari pala, diretso. So, bale ang mangyayari, training of trainers po kita sa MAR. So, Yeah. training na, yun ang maturo sa mga pagtirariba. Yeah, no, tama-tama, TOT pala yun. Tama-tama yan. Pero tama ito, dapat may floating asset kasi gagamitin nila yan. Tama. Yan. Okay, sige. So yan, nagkapira lang sa mga simbag ni Police Brigadier General Andre Perez Dizon. So at least amay na nakapreparar na PNP para sa mga kalamidad na posibleng umabot tigil sa tuya. At sa bagay kayo ng inspection, at least nahiling Sir Mar sa mga pagkukulang na pwedeng maitao sa National Headquarters, sa ibang gamit na kumbaga dahil na masyado nag-function at let's magkasarlidahan. Matindi man si matindi man si Police General Marbilano habang nabibilang na lang aldaw kang paghali niya. Panagos pa sa iyang pag-asikaso. Correct. June 7, tapos na, expire na siya. So extension niya. Hindi ko sa magpalit. Dahil pa, may naglalataw ng mga si Torreda, si Abirin, tapos si Nartates, nakadakol, pero only the President can announce kung sisay talaga. Correct. Okay, sige. Alright, tabi Sir Mar. So yan ang sitwasyon digdi sa Campos Kinyon Ola. Josh Fabino, DCGB. Thank you very much, Joshua. Lipat kita mga tugang kay Chief Jimmy Nasalita. Chief Jim, please come in, Chief. Oops, dali redial si Chief.
matindi ang problema ang kinakarap ngayon ng Piduran. Pati dyan, sigurado yan sa may pati ng Matnog. Sino ba pa? Yan, maraming mga Direk. problema. Ayan, Chief Jim, plus men. Director Mar, maray na aga sa mga parantabay. Siguro kay puwantang advisean kay ni ang mga driver kin mga truck. Dahil anta, harus sunod-sunod baga. Pero Ang, kung mga- yan, alam mo, nangalas nga na, kung nga ta nagparadiretso pa, kansarong si Mana papig, anong stanaan? Bako And man yan, kan- bako yan ang... Kan pagtsakinsi, pinaglimitra na mag-agi duman sa ano. Yan. Ngunyan, mga truck naka-restambay dyan sa Piduran. 48 trucks na, still counting. Naroon daw kan Sabado, binarita ta na pigabisuan sindakan PPA na gumamit na sa nakanrurok. Sa inaroro. Roll on, roll off. May pinag-urambitan nga ni na mga pantalan kung saan sinamaduruman. Dahil niya talaga maakomodar, so magagabat dyan sa San Juanico Bridge, baka bumigay lalo. Kundi hinda kung anong nangyari. Gano'n nga sa nabangang pang may bagyo. Dahil nabi pa diretso, sige pa daralagan. Yan ang problema. Okay. So, Chief, anong mga pangyayari pa dyan, mga developments sa imong area? Nawala. Anong nangyari? Brown out? Ayaw. Yes, Director Mar, Hmm. concern ini kan mga trucks, pero bako iba man ini, Hmm. bako man sa Piduran, Oo. sa nagpun baga kan so may mga grabing traffic na nababara dahilan sa minabalandra sa tinampuan na truck. Hmm. Sunod-sunod baga digdi sa tercer distrito kan Albay. Oo. And so pinakamatindi, so nagsalpukan ka swapon, inbuilt naman truck. Hmm. Ngunyan sa may binodigahan sa Piduran, may buminalintok na naman truck. Hmm. Truck na naman. Anday maintindihan na itong sukasuhapon baga sa Balangibang, aligado puminutok so gumatay no dan. Ito, maski sisay na matibay na driver, pag-araw na nangyari talagang Ay, kamadulag. mo, dahil kang maginibo dyan. Ngayon kamadulag, wala to, o sa kubon ka to, Dahil may ito pwedeng prinuhan bigla, baka lalong bumalinto ka. takulan madiskwedo lalo. Oo. Ngunyan, ang pignangalas nga ni Digdi, paano yan anong ahensya, ang ma-monitor ka, anong mga araw ka ng problema? Hmm. Kan mga gamit, pasilidad kan truck, kan guma, Hmm. to brake, so oil. Apwera kan sutag sa dire, so Kunya naman driver. kunya na bagay, ang basic yan sa driver. Yung malayan, tamay Basic nangyari, yan sa tuloy na nagadaan. basic sa driver yan na dumalagang ka. Sabagay, ang putok ang guma, dahil mo man yan ta, anytime pwede. Kasi kung mainiton na ya, pwedeng sumabog ang guma mo. No. Mas kilayin loo yan. Kaya kapag Yeah. permin pa siguro sa naikapirmi, dapat sutama sa nang dalagan. O pagaro ka ng mga kurbada, straight highway, Oh. ka may epektuan sobrang init, lawig na biyahe. Ayun, maski lalo yan ng mga tubeless na mga auto, minaputok sa na yan. Katakot, baga nagamotor ka, baga masabatan mo yun. Sa'yo ka madulag. Dahil mo may pwedeng biglang iatras ang motor mo, auto mo. Yan ang medyo Yan talaga ang punto de vista niya to na pero paano mo yan maingat? Itong truck na pati. Iyo. Basic yan ko ta sa mga driver na before sumampa ka, sigurohon mo na, lalo kung nalawag ang biyahe, sigurohon mo na ba kung kalbo ang guma mo. Oo. Ayos ang mga... May buminalintok na naman na truck sa may barangay Binodigahan, kurbada. Dahil Taga sa inda sa truck. pasiring man ito sa Kuan, duman sa Visayas. Iyo, pero ano yan, primerong agi niya dyan? Minsan Simpleng primerong Araw agita. ka na mga nangyayari na dahil kabisado ang tinampo. Takurbadawan maray, posibleng primerong agita. Yung ano yan, Director Mar, dahil naman dyan piga-accommodar na dyan sa Matnog. O di alternate route ninda, digdi sa Piduran, tabay Masbate to Cebu. O yun yan, gulpian truck na nag-aabot sa Piduran. And plano nga niya to na hilingon mismo ang sitwasyon. Sigurado,
kung pa tingi-tingi man sana nakakalunad sa barko, di yan dagdag kayo ni still counting ini sumangali sa Metro Manila. Kung dahil ini mapupugulan duman sa Manila. Pero paano mapugulan? Kung ang mga kargamento ka, mga Kasi ring dumaan. mga essential na supply man duman sa Mindanao in part of Visayas. Iyo, oo. Pero kung yan garo, no, baka ang Batangas garo, igong biyahe na direkta pa Visayas. Dahil ko sa abutan Batangas. Saka siguro, dyan sa Pidoran, baka mag-request sila rin magdagdag ng roro na pwedeng ma-accommodar ki magagabat na mga trucks. Diskarte ng kang gobyerno. Ako man yan problema kan Pidoran. Nabigla man sa nangani sa Pidoran. Di, bako, gusto sabihin, bako Pidoran, bako local government, yung PPA, tapos napigubagsakan dyan. Dapat komuniktar na sa nasyonal ang PPA na magpadagdag dyan ki mga barko. Correct. Na pwede ma-accommodar ka. Bakong makakasasin na sa LGU. Tapos sa totoo lang, pag may duminulto dyan ng mga truck, na problema ang LGU. Problema rin LGU talaga. Siyempre, ang bintay dyan, so may mga negosyo. Correct. Pero, kung sa kahaloy dyan, di natural, kay puwan dyan ng tubig, kay puwan CR. Kaya nga nga po din na sa mga natatangod na paparkingan kitrak, Ako mo na ron. sa maging hospitable na, tabangan naman na yung mga kuwanin eh. Hindi, 24/7 na naman dyan sinami kong ano yan, ordon niya. Oo. Pagkatapos pati sa polis, siyempre sufficient order, mapasiguro sinda dyan. Oh, malay mo yung mga kargamento bagay ni baka may mag-take advantage. Kabiglang may mga mag-Spider-Man. Although, kuha man ini, arani man sa responde, along the road baga, arani man sa polis, madali ang responde. Di supay na dyan sa tinampo, lampas na sa... May naroon mga 48 mga ralabaon na truck, ibong-ibong kan tinampo. Dapat garo dyan. May mga nag-aarabot pa. Dapat garo dyan, dumampas na sa Kamsur, dahil napagpadiretson. Yung paano sa'yo maagi? Dahil bumalik sinda, umanap sinda duman ki mga may ruro sa may parting iyan dyan sa may Quezon. Kung digdi sinda dumiretso, madilipisilan sinda, mas lalong maaloy kung si Gandakol. Posible nga ni kaya nagdidirekta digdi kung dahil man kayo dumaan. Dahil ko duman, kundi baka sa biyahe ninda nakadiretso na, kaya dinadiretso na lugod. Nabuyo. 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 So yun yan ang mga sitwasyon tabi Director Mar. Adigdi sa ko yung area of responsibility. Bata araw ka ng sitwasyon. May initon dyan sa may pier. Ewan ka dyan nakapark. Ewan ka dyan mahanap ka dyan. Wala man kakahuyan dyan. Yan ang narakulong problema dyan. Yan tabi Direk. Ano sa ito yung mga dagdag na informasyon? Jimmy Nasalita, DCGV News. Thank you very much. Oy, Joshua, nga kamansa na sa kampo. Pasari daw tabi ang OCD. Office of Civil Defense. Baka mayroong pwedeng dibuho na paagi dyan si Director Clyde Yukot. Saro sa mga nagasikaso kay itong pagtiripon manong dyan sa problema sa San Juanico. Yung yung OCD. Saro man sinda sa mga pinagkurunsulta kayo kung anong mga didirapat na giribon dyan. Baka pwedeng makausap ta. Tarog ka nagpa-pile up na. Iyan ang mga trucks na nagkaparada dyan sa may Kalabaan-Akan Highway. May mga nagka-rescue doon na ito. Siyempre, kabisado sa lugar. Lang tabi, Joshua, pakiparap na lang dyan kay Director Clyde Yukot kang OCD. Ano silang pwede maging intervention dyan? Ano pwedeng gibunay, connectar duman sa Manila? Hey, mga tukang, standby lang. We'll be back. Ilalim ng cap o selyo ng Ginebra Products at i-claim ang price sa partner outlets. Runs from March 15 to July 31 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in! Gin to win! Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan.
Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagniglid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ni Nagdo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Panatag ang loob na bukas nanamnamin ang tagumpay. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always #1. Always #1. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Member KBP, kapisano ng mga broadcaster ng Pilipinas, mga tugang oras niya to sa buong kapuluan, alas 11:04. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Marahay na ito yung alas 11 bareta, nagitaas ang numero ka mga tawong nakakamati in food insecurity as in malnutrition sa bilog na kinaban kan 2024. Sigun sa United Nations Food and Agriculture Organization, minabot sa haros 300 milyon na individual ang nakamati in acute hunger sa 53 na nasyon. Base sa datos kan United Nations, ang nasabing numero, masalangkaw in maabot sa 14 milyon kumpara kan 2023. Kinumpirmar man kan International Organization na nakagkamati in famine o grabing kagutuman ka nakaaging taon ang nagkapirang parte kan Sudan. Mientras na nairehistro man ang food insecurity sa Gaza Strip, South Sudan, Haiti asin Mali. Dahil digdi nagpatanid ang FAO Director General na padagos na paglalak ang kaso kan acute food insecurity lalo na sa mga hararayong mga lugar. Alas 11 bareta ito dyan kan DCGB News Base bilang serbisyo publiko sa istasyon na ini. And ilike po sa mo yung DCGB News on Facebook page para sa dagdag pang impormasyon. Ako po si Mardela, salamat. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DCGB. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ako si Real. I used to be a McDonald's crew. Ngayon, film director na ako. Ako si Tess. McDonald's crew noon, Assistant Vice President for Operations na ngayon. Ako si Cha, former McDonald's crew. Ngayon, professional volleyball player na. Ako si Eric. Nagsimula bilang crew. Ngayon, operations manager na sa McDo. Dahil sa McDo, easy maging best me. Gaya ni Rial, Tess, Cha at Eric, ikaw din. You can discover your best me at McDo. Learn lifelong skills when you join the McDonald's team today. Apply at the McDo PH Careers Facebook page or visit a store near you.
Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGV. Kaiba si Marvila. Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, boss mo yan, boss mo yan, bro. Pray until something happens, mga kapatid. Yan, push. Pray until something happens. Mga kabayan, welcome back sa Stribong programa. Sa 12 second part ng Aribanan niya, tuloy po sa Ramon niya program sa Radio DCGB. Ayan, sabi ni Sir Jeff, balik kubo na lang ngayon. Yung hollow blocks po, gagamitin sa pagkudal. 3-meter fence, pamigo. And then, siyempre, yan, yung, baka nga expire na so guma. Tayo ko bagay yan na markings, kung kasaring ginibo, o anong taon, anong week, anong taon. Dapat aram nindo yan ng mga parties niyan kang gulong nindo, kang guma, not only the size but then yung mga nakabugtak pa po dyan. Tangani pong ariglado kita, ha? Alright. Bueno, mga tugang, sa mga dagdag datong impormasyon, kung pang report, hali po dyan sa luwas. This time, Partner Al Armadio, nasa linya na. Mainit ng panahon. Partner Al, good morning, please come in. Yes, good morning, partner. Inuyo na kan sanggunian Panlalawigan Kadalbay an ordinansa kan Legazpi City na mataunin financial assistance sa mga qualified na estudyante na tatawanin asistensya pinansyal sa sendang pagklase sa kolehiyo. Pinasar ini ni City Councilor J.P. Lee bilang chairman kan Committee on Education kan mga tuminalikod na bulan asin ini uminagi na sa sanggunian na Panlawigan asin binalik na ang informasyon na ini approve na digdi sa sanggunian panglunsod. Sa detalye ka ni partner an kada school year mapili nin sarong estudyante, sarong kaning kwalifikasyon dapat talagang tios man na estudyante ang pamilya na deserving man na dapat makatapos, dapat halangkaw man ang grado, as in may mga pigset na kwalifikasyon para makapili talaga sa sarong barangay nin tatabangan kan syudad sa kada semester. Kada semestre, igwanin na estudyanteng mabibenepisyaran gani, kaya computed na yan sa depende man sa available na budget na lokal na gobyerno na inadala naman ni anda kada komitiba kaya nakalusot na nga sa level kan sanggunian na palusunin ko niyan sa sanggunian na Panlalawigan. Per barangay yan? Saro, per barangay? Opo, kada barangay tabi partner. Sarong estudyante. Kada semestre. Per semester. Yan na sabutan ta kayo ni. And siyempre kada school year edi at least may saro lamang na siguradong makakagadwar na estudyante sa sarong barangay. Yan, kung gusto mo yun, partner, kada semestre may 70.
Opo, 70. Dahil nabanggit kung gurano ang posibleng financial assistance o educational assistance? Nalingawan ko so data, dahil ko draso kopya ko gani partner kan kantidad. Pero I think ko parang 5 mil man yata ito may maximum na budget dahil man pwede maglampas sa 5 mil yata kada allowed sa nakan COA na pwedeng itabang kaya nga ni inadalan man talaga ining maray kasi diba allowing nga ning deliberasyon ini sa kunian na palusod at least na naprobaran pero at least nakalusot ini sa bahagi ni City Councilor G. Pili kaya kunyan magayon na bareta na ini approve naman sa level kan sanggunian panlalawigan. Yan, basta ang kwalifikasyon dyan, TIOS. TIOS ng gata. Yan, paano kung TIOS na membro na Kan4Peace? Yan gayon. Ano yan, mangyayari dyan? Less priority yan. Bakal, magandrobli naman. Yan ang question baga na kung Kan4Peace ka na ngayon, diday ka na, libre ka man na. Wala naman sa iba. Sa iba naman. Yan. Siguro, mga ano rin, linawang tayo kay Councilor J. Piliadi. Mas magayon na siya mismo, magpaliwanag ka siya mismo talaga nagpursige na may pasa rin and yun nga ang good news, ini-approve na sa level ka sa Koreang Panlawigan, binalik na sa city for implementation na ini bakang niya na paglawgan another school year. Roger, sa college yan na college sabi ni partner. Roger that, okay. Yan ang informasyon haligari sa City Hall, Alarmario, DCGB. Thank you very much, Partner Al. Good news po yan, mga tugang, para po sa mga kababayan tadi. Yan po, ang paglusot na, inapirmar na, kumbaga inuyunan ng mga tugang kang Sangguniang Panlalawigan, review. Yan po na ipinasarkan Sangguniang Panglungsod and pinirmahan kan alkalde na ordinansa. Manungod po dyan sa pagtataon ng educational assistance sa mga qualified, bona fide, na mga college students hali po sa poor families. Yan, okay? So, araw mo talaga sa mga masunod na mga aldaw kung paano pa sa ibang mga detalles po kayo. Tanganin na mas maliwanag sa mga kababayan. Okay? Bueno, dugaan ang istorya. Next time, mga tugang, pasyalan natin ang babaeng mahilig mag-swimming. Pero di na raw pwede magsuot ng pang-swimming. Angel Mustasa na sa linya. Angel, pasimin. Very agree ako duman, sir, ma'am. Igwa man bagang ibang klase naman na pang-swimming. Mahirap na, sir, ma'am. Alright, okay. Kumusta yan? Yes, good morning, Sir Mar. Good morning sa mga paraan tabay sa mga dagdag nga pareta. Naglarga na kasuhapon pasiring sa Lawag City sa Ilupasan Norte and kaduwang batch kan mga learner athletes at kaibanan sa ilang mga coaches na marepresentar sa Bicol Region para sa gigibuho na palarong pambansa 2025. Ini ang pinagkonfirmar sa DCGB News sa Department of Education Bicol spokesperson Mayflower Maria Kumamil kung sa ina ang sa primerong pagkakataon naging hassle-free ang pagbiyahe kan mga delegasyon sa rehiyon dahil sa naging eskarsos ni DepEd Bicol Regional Director Gilbert Tadsad kung sa'y nakipag-partner ini sa sarong airline company na nagkaiguanin exclusive direct flight hali sa Bicol International Airport dyan sa Daraga, pasiring sa Lawag City, Sir Mar. Ay, maray pa lang ta aeroplano. Kanarumduman ko ka nagbiyahe kami ni Sir Glenn ka ito. Pasiring sa Lawag, nagali kami ng alas 8 sa Cubao. Uminabot kami sa Lawag City, alas 11:30 ng bandi. Hello, Wigon. Arag kang kasakali sa pagbiyahe doon. Yung maray nag-aeroplano pa lang. Opo, nagkaiguan ng espresso si RD sa tangani. Maging hassle-free man ang biyahe kay itong mga atletang ito. So imagine mo, Sir Mar, ma-compete ka duman sa biyahe pa sana. Rogado ng dati. Rogado. Ang gastos kay ni Sir Mar, ang shoulder ka na DepEd Bicol and nakatabang man din marahay itong mga ginibong mga fundraising activities, arugan fund run, at mga nakalihis na aldaw and iba pang kaparehong aktibidad. And then itong mga natipon duman na fund
gagamitin man ito pagtawin incentive just in case may mga atletang Bicolano na makakuha po ni na mga medalya sa maniba-ibang kompetisyon. Sinabi ni Humamil na po kung mas o menos na sa 800 na atleta at coaches ang nagbiyahe na pasiring sa nasabing venue. Bago man ini, ipinayaro man sa duwang sumanang concentration training ang mga atleta sa tabang kan mga mentors halos sa Sports Academy para masiguruan sa indang kahandaan sa pagsabak sa kompetisyon. Sinabi ni Humamil na una na taon, muramanin ipigtalaan at na target na ranking ang Bicol Region para una na taon, alagad ang tubol sa indang ni RD Sadsad, ibuon sa naan sa indang best, as in, kung na po pwede, day man, inuwahon man na day magbagsakan sa indang ranking na kan 2024 nasa 10th place. Ang palarong pambansa 2025 ay nakatalaan na buksan sa Mayo 24 sa Ferdinand Edralin Marcos Stadium sa Lawag City, Ilocos na madurar sagod sa Petsa 31 kan parehong bulan. Yun, sa Sabado pala na, sa Sabado. Opo. Pizza 24, hindi matapos man, another Sabado man. Opo. Ayan, ano yan? Yung naglalarga na, may masunod pa? Last nito, Sir Mark, hapon. Last nito, kasapon. Opo. Okay. Ayun, di nyarao na sila duman. Kaya pala so sarong coach sa boxing, nailing ko, talagang rosdos na duman sa may kunya. Nailing ko nga ni Sir Sa Mark. buhangin baga? Opo. Yung may parosdos ang manang buhangin. Pagkatapos nagpasar duman sa, ito bagang so, mga windmills. Yung ganonan mo si Sir Earl. Kaibanan ko sa Kabalikat City ko, maestro. Ayan, ako na duman. Okay, sige. Opo. So, yan sir, mga informasyon mo na halos sa DepEd Bicol with Kuya Boy, Angel sa DCTV. Thank you very much, Angel and Boy. Mga tugang ali po dyan sa DepEd. Yan po tabi para duman sa mga kababayan po natin. Good luck! Ito sa mga magurang, good luck! Diyan po sa tuya po ng mga atleta na mapapasabak mga tugang duman po sa mga iba man na mga atleta from different regions para po sa palarong Bicol, palarong pambansa 2025. Yan. So may mga incentives man na itatao pati na garo ang provincial government garo igwaman pagkasta so Albayano, di ba? Di halatalatong lang po yan mga tugang, and let us pray for them na maging areglado sa indang mga salud asin makapag-compete ng mga tugang ning matibay, may piling na urago ng Bicolano. Yan. And kung mapipwede, day magbagba sa 10, pwedeng lumangkaw. Yan. Day man ngayang big set kita na parameter kung pira ngayang medalya dapat, asin anong place mako din. Basta give your best ngayon. Yan. Diyan po sa mga kababayan ta. Alright. Bueno, mga tugang, di habang nagkaparaoran-oran na, garo ano yan, transition na ba yan ng ano? Transition na ng pasiring kita sa rainy season. Maray na lang today po nalawos, ito po na, ano yan, na low pressure area, nagluwas na, Pilipinas, hindi na po naka-apektuhan sa tuya. Pero may easterlies. Kaya nakakaranas sila ng pag-uran. Kasi bago pagluwas ko na naman, na alaunang madaling araw, sus Mariosip, garo na naman sa Trimonada duman sa Santo Domingo. Hanggang dili sa Ligaspe. Diyan sa may party kan Rawis. Pagkalampas mo sa yawa, dahil ang uran. Pangyari, adi. So, pasiguro lang permitabi, mga kagulong, magpasiguro ng mga pandepensa, raincoat, tangani po na di kita madumog, tadipisil mo na magkailang, di ba? At saka ingat sana, tamadulas ang kalsada pagbasa. Slippery when wet, di ba? Lalo na mga asphalt overlay yan. Yo, marikon ang gulong nindo, so itong bago mo niya na modelo na pag nadudumog, nagdudukot, halos kumakapit ng gusto dyan sa tinampo. Yung mga marirahin klaseng guma, mahal nga lang, di ba? Okay, o di ang DepEd palan, mga tugang, yun pala ng chairman kan kunyan kan Bicol River Basin Management Committee nagmiriting mga tugang kan nakaging May 14 and pigbusol mga tugang kan DepEd ining pigapod ninda na modernisasyon kan flood forecasting
and warning system sa Bicol River Basin. Iyo po yan, no? Kaya bagang Bicol River Basin, mga tugang, yan suminasakop kan Camarines Sur, Albay, and Camarines Norte, na sabi nga ni, mga tugang, iyo ang pinaka pigbabaha na mga lugar sa nasyon. Kung naramdaman po nindo, yung Christine baga, ginulpe. Dakulan na diskwido. Diba? And then, yung padagos na mga pagbabaha na dahilan mga tugang sa tropical cyclones o mga bagyo, mga monsoon rains o ulang na bagat, nagbuktak mga tugang sa komunidad, pati na sa pagkabuhay, asin infrastruktura, sa peligro. Mantang, so sa tuya po, mga tugang na, mga kagamitan, medyo ngaya kunyan, bako na masyadong abanti, bako masyadong moderno. So, ang sabi mga tugang kang DepEd, ngaya kaypuhan na nin upgraded na kunyan mga pagpo-forecast, di ba? Ang sabi mga tugang, ang Bicol River Basin Flood Forecasting and Warning Center sa second quarter meeting ng BRB Management Committee kan May 14, na ang flood and weather forecasting system daw kay puwan na upgrade, lalong-lalo na ining hard and soft infrastructure, powerful computers, state-of-the-art software for hydraulic and hydrologic modeling, and additional highly skilled personnel and telemetered gauging of water level stations are needed. Yan lang mga kaipuan daw eh. Ang sabi, mga tugang, isusulong ang komprehensibong modernisasyon ng BRB Flood Forecasting and Warning System na nakasentro sa digital transformation, upgrading of technological infrastructure and real-time analytics. Sige baga ang bago kong panahon, ang panahon ay nagbago na ang panahon. Kung ano sa mga applicable ito, dahil naman niyang pwede. Di ba? Na iyan, ang sabi nga ni, mga tugang, mas maray pa ngayon ni, kumpara ngaya duman sa bilyones na gigastos mga tugang sa flood control na nagkagaraba man sana kung pagkatrabaho maluya. Di ba? Di turuan ta ngaya kung paano na maging resilient ang mga kababayan sa paigang paggamit yan ng mga kagamitan na ini, matransform mga tugang itong early warning system bilang life-saving na sabi nga ni, hababa ngayang gastos kontra duman ngaya sa mitigating infrastructures, yung flood mitigating infrastructures, so mga flood control. Sa paagi ngaya kan paggamit kaya na mga modernong kagamitan, pag-institutionalize mga tugang ng risk governance, and maabot ngayang panahon na ang mga baha digdi sa Bicol, bako na ngaya yan na disaster mga tugang, kundi manageable challenge na sana. Ayan, hilingon ta, pero may mga dapat pa yun, sana, yan, may rahay man sa iba pang mga gamit, na pigagamit man ka mga kampag-asa, di ba? Lalo na yan, ano na nangyari palang kan radar dyan sa Catanduanes? Garo, duwang taong pabago, garo mairahay. Panaraot bagay yan. Pero yan po dakulaon niya na kunyang bintahe dyan, na binugtak yan dyan. Dahil nasusukol kaan kung pirang tubig ang daradara. Pirang uran mo kadakol na uran ang daradara. Di dakulang bagay ko tayan, digdi sa pigsasabi kang DepEd na modernization, mga tugang kan flood forecasting and warning system. Nagagaramiton mga tugang kang pag-asa, asing iba pang mga forecasting, including yung Bicol River Basin. Kaya po yan ang sa problema, yung hababaw ng Maray. Hababaw ng Maray, malang nakarabot na nga ni sa Pulanggi, sa Libon palan. So baha.
na subaha digdi sa albay minabilkada mang giraray pasiring dumanday na nasalo ako mo balik giraray digdi o nagulpi o yan baga sa mga ano na pakaluton nga yan karaluton yan di ba o yan si additional mga tugang na kamauutang kan deped na sana nga ma-modernize madugangan ang mga state of the art na mga gamit sa hydraulic and hydrologic modeling as in mga additional high skilled mga tugang na highly skilled na mga individual tangani na mas makatabang mga tugang sa pag-forecast kaya na pagbaha. Saka siyempre sa satuya man ng mga residentes dapat sugali tama na masinutil magsunod sa mga otoridad pag nag-warning na. Dahil ito applicable na, ay, digdi na ngaya ko naggurang, digdi na ngaya nagputi ngaya subuhok ko, up and down. Dahil man nga nangyari ang digdi, dahil naman po yan pwede applicable ngon yan, ang panahon na nagbago na ang panahon. Di ba? Diyan na applicable mga tugang so ano, diyan po sa mga dapat na bantayan ta. At tadakol na po mga nangyari baga na pinag-discount ta, pinaggilid ta, pinag-itsapwera ta sa mga warning kan mga disaster officials ta. Ano pong nangyari? Di ba? O kaya po, diba sa mga kababayan ta, kunting lamig, kunting ingat lang. Magsunod kita sa mga otoridad. Ha? O yan, i-train natin bawat pamilya kung paano ba ang mga dapat na gawin during disaster. At saka yung mga hazard na hampangin doon nga hindi maging disaster, yan po tabi ang dapat natong asikasuhon. Alright? O bueno, mga tugang, ang bilis ng oras, 11:30 na po, uning pagkaga. An oras hatod sa Indukang Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Panatag ang loob na bukas nanamnamin ang tagumpay. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI Course
Courses offered: Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management. Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmi, Legazpo City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuderan, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela. Alright, balik mo kita mga tugang sa programa. Haramon nato ng pong aldaw. Name, Miyerkules, sa mga devotees po ni Mother of Perpetual Health. Don't forget to attend a Mass and say your novenas. Yan, mayroon pong novena mamaya. At may misa. To be aired dito po sa DCGB 5:15 nin pagkahapon. Alright, mga tugang, balik po kita sa programa. Ngunyan po na pagkaaga. Di, kada ko lang mga nagharapot. Ano nga papamardagos na talaga ang eleksyon? Nalilibong na nga kami. May nagtataram nga mga opisyal kang gobyerno na dahil ngayon malalabos ang eleksyon sa barangay sa pitsa kunyan pitsa 1 kan Disyembre 2025. Yan, may pending mga tugang na bill. Parehong nagpasar ang Kamara de Representantes asin po ang Senado. Ang pagkakaiba lang yung termino na gusto nilang ibusol. Sa Senado, 4 years. Sa Kamara, 6 years. Now, hanggat day po mga tugang na ipapasar, napipirmahan na bagong lay ang presidente ng Pilipinas, dahil man po mababago yan na schedule na yun na pinagtalaan na ang eleksyon sa barangay, mga tugang Buda SK officials, sa maabot pong Disyembre 1, 2025. Tamala nga ni nagpalos na nga ning kalendaryo, mga tugang para sa barangay election, so COMELEC, bilang preparasyon kaan. And kung naroon manindo, kanakaagi na interview ni Papa P, si presenting alkalde kan Legazpi, kasin matukaw giraran na congressman ka na Bicol, mga tugang, si Attorney Pido Garbi na
Duman ngaya sa pag-ururon kan mga opisyalis duman sa kan kongreso, sa mga party officials, kunyan ngaya, ang konsensus nga duman, mag-eleksyon. Siyempre, maturuparan po sinda, Hunyo 2, balik sesyon mga tugang ang kongreso, both on the upper and lower chamber. Kamara at saka kang Senado, balik sindak. Magururon, di ilingon ta kung ano mangyayari po dyan. And pagdaiyan mga tugang na pakaray duman sa Baykam. Yan naman mo dyan sa eleksyon o kaya pag oktaba kan eleksyon mga tugang sa Disyembre, di, iyon na po yan ang mangyayari. Yung kalendaryo kang Comelec ang masusunod. Di ba? Tayo po yan. May question pa ngayon ng legal. Ito ngayang pigsasabi kang Supreme Court na anuman na pagpapara-oktaba mga tugang kang eleksyon sa barangay as in SK is unconstitutional. Di ba? O yan pang mga question pang legal ninda. O, di, hilingon ta na lang mga tugang ta kan mga previous na mga pagtugayeta kayan, even daw ang Malacanang, pabor mga tugang na magkaigoning postponement, pagkatapos magkaigoning dagdag na termino, gibo na 6 years man ngayaan, ano yan, ang pagserbikan mga barangay officials ta. Pero hanggang day po nin batas na nagbababa, dahil nagkaso ng Kamara, buda ang Senado, tapos na isulong yan, na itaw sa Presidente, mapirmahan o maglapsin tulok. Di ba? Diretso po ang eleksyon sa barangay. Kaya sa mga nag-aspirar, magtaga-ngirit-ngirit na kamo. So mga dahil nilista. Kaya kamo naglilista. Sa mga ayuda, sa AKAP, sa AX, sa financial assistance, asin iba, pamuda duman sa paipit. Magtaga reconcile na kamo. Pero sabi tanga ni, dapat kung malawag kita dyan, dapat preparado kita. Lalo kung kapitan, ang dadalaganan, di ba? Dapat may matibay ka dyan na magsurat nin formal na surat. Formal letter, dapat matibay ka dyan. Tapos yan, tatao ka kang, ano yan, tatao kang magsurat, mag-draft ng barangay resolution. Sige po na bilang kapitan, dahil mo pag-asa yan sa sekretary. Di ba? Tapos, tatao kang magpreparar mga tugang ng budgetary plans and reports. Di ba? Aning ariglado talaga. And then, parehas kang matibay magipagkomunikar, both written, mga tugang in oral. Tagalog, Bicol, English, di ba? Sinurat, pagkatapos tinaram, matibay ka dyan, mabukadora. And then, tataw kang mag-organisar, mag-implementar, magmanihar, asin mag-ibaluar kan mga, itong pigapod niya itong mga events o mga aktibidades. Di ba? Tapos, siyempre, tanganing madugangan ng sa imong proyekto, dapat tataw ka mga tugang gumibo ng project o program proposal. O yan, tanganing makahanap ka ng pundo sa iba. Di ba? Tapos, dapat, kung magiging kapitan ka o chairman ka, dapat ang sa imong kunyan, pagiging leader, dapat para sa kaginawaan kang kagabsan, bagong kaginawaan mo o kang kapamilya mo. O kaya kung magka-apil mo. Di ba? Tapos, igwa dapat nin matibay na ideya para sa pag-uswag o progreso kang komunidad. At sinunipan, pinakadabes dyan, tatao kang mag-handle mga tugang nin stress, as in pressure. O tayo ko yung pirmi. I-pressure kang agang-aga. Ngayakap. Maberding nga tabi ako. Dahil yung pangjin mo na pansit, igwa ka lamang ngayon dyan. Ang yari, hindi nila yung mga pressure, mga tugang na mga problema sa barangay na kinakatubang. Dapat matibay ka dyan, mag-handle ka dyan. Tapos, dapat may knowledge ka
Sabi nga ni Ken kay itong mga amigo, exceptional knowledge nga dapat. Ang kwalifikasyones, duman mga tugang sa saro sa provision kang Republic Act 7160 o Local Government Code, itong lalo na itong Section 17. Tayaon dyan mga tugang na kabugtak. Ito po mga kababayan nato na gigibuhon mo bilang opisyal, mga tugang na dapat maitao sa mga kababayan ta, yung basic services, di ba? Mahiwas yan mga tugang na linyada kan mga serbisyo asin pasilidades para ma-improve ang buhay asin kaliligang buhay mga tugang ka mga syudadano. Agricultural support, health services, sanitation, infrastructure, asin marami pang iba. Ayan po yan, mga mga basic services and facilities po yan, dapat na i-provide. Iyan po ang kaipuhan. Pagkatapos, dapat marunong kang mag-handle ng meeting. Tapos yung parliamentary proceedings. Marunong ka dapat ng parliamentary procedures. May technical understanding nga sa pagpreparar kang committee reports and barangay ordinances. Ayan. Mga nagkapirasa na yan, mga dapat natandaan, mga key points ka mga gusto nag-aspirar po na maging leader. Di ba? Tanganing maging areglado man yan dalagang kang barangay. Iyan po yan, tabi, mga kababayan ta. Tangani po na maging, maging kunyang ka mo. Maging preparado ka mo. Basta iyo po yan, sa mga nagharap po, tigli sa tuya pong sa tuyang cellphone, asin sa tuya po na messenger, na kung laos ang eleksyon, hanggat day po mga tugang na naipapasar na bago na batas manungod po dyan, diretso po yan tabi. Hanggang day nagsusugo na bagong lay sa COMELEC na ngaya pumundo ka dyan. Diretso po tabi yan, eleksyon na yan. Yan, okay? Sabi ni Jocelyn Burquesa, sana ngaya madagos na po bayain na pagpuspon ang barangay eleksyon at dain na pagdagdagan ng termino sa good 3 years lang dapat po. At sana pati sekretary salidahan ninda po Sir Mar. Iyo po yan mga tugangan ko niyan. Ang mga sentimiento di asukar kan sa tuya po ng mga kababayan. Di ba? Some are naghahangad na masalidaan na. Siguro na kasi hindi maganda. Pero sa iba man, hindi ka sila ngayon, sir. Tahay ka ngayon matibay ngayon sa barangay mo. Siguro di ba? Pero po yan, iniluwas na kang, last week niluwas na po kang COMELEC yung calendar of activities. Di ba? Pati na date kan eleksyon. Bispiras kan birthday ni Papa Mar. Yung mo. December 1, 2025. Yan po ang naka-schedule na eleksyon kang barangay, asin kan SK, officials base po mga tugang sa kalendaryo na pinaluwas ng Commission on Elections sa pagitan sa indang ipinasar na en-bank resolution. Yan po tabi. Para sa mga kababayan ta. Alright. Ano pa? Duman sa mga kabarangay ta pala na ayos man si Gob Glenda. Naramdaman din sa barita kasubago mga tugang ni Karen. Na actually yan talaga ang pigbabantayan ko. Ano na mangyayari duman sa dineklarar baga ni Gob Grex before na nasa climate emergency mga tugang ang probinsya kan Albay. Yan. Hanggang sa nakabilog mga tugang ng konsepto na dapat ngaya by 2030 100% renewable energy ang Albay. Okay? Si Ginibo mga tugang so Energy Summit. Energy and Financial Summit, di ba? Diyan sa St. Elise and Dakul na nag-signify naman na nagberesita na nga ni. And karoon nasa kunya na sila, nasa pipeline na, na gibuon yan. Okay. So, para maging ehemplo, naunang bita man agad kayo na sa mga opisina ngaya kan Kapitolyo, kasarabay lalo na sa mga ospital, gibuon ta ngayang solarized, kumbaga solar energy ang mapadalagang kang kuryente para ngaya 24/7 igwa. Dahil nga dumambaga sa
na-experience na puro ngayon, puro palsok sa ng ilaw ta. Di ba? Digding kita sa solar energy kita. So yun nabanggit ka sa bago na yung solarization concept, mga tugang, ni Gov Grex na pinuunan, padagos pong i-implementar habang nasa termino pa mga tugang si Gov Glenda, and then naglalaom na pagsangli kan bagong gobernador. Si Governor Rosal may pagpadagos manggirari sa iba pa na mga opisina. Di ba? Tanganing may example na we really mean it. Kung baga gusto mong sabihin na kami nga seryoso digdi sa deklarasyon na magkikitang kunyan, mag-iisip kita ng alternative energy, ng clean energy. Di ba? Diyan ang solar, yung aldaw na day man po yung pigbabakal. Everyday, sisikat siya. Everyday, mga tugang masaldang ang aldaw. Enigwa kaning 4 na oras mga tugang na makaharvest nin malapog-lapog na init para ma-store naman sa battery mo. As in sa oras na yan na 4 na oras, pwede kang gumamit mga tugang nin kuryente na day libre, di ba? Yun nga lang talaga ang challenges, yung mga gamit po dyan medyo mahal. Yan ang pigahagad na sana pag abot kang panahon, igwa ng mga pigmamanufacture digdi sa Pilipinas para mas cheaper. Tapos affordable sa mga kababayan ta. As of now, yung basic medyo mura yan, di ba? Yung ilaw lang, saka kunting electric fan, saka TV, medyo ano yan. Pag may korkorta kang dit, pero kung gusto mga ikatong sa gabos ng ilaw mo, o gabos na appliances mo, ngayon mag 5 kilovolts ka, ay talagang magastos ka po nila hanggang sa mga kunyan, hanggang sa kabangang milyon, hanggang sa sobra pa. Pero yan pigahalata because kang naramdaman nila, kang nagkaagi, nag-imbisita ko digdi, bulan ni Father Momoy si Ann sa pagining buda so sa inda po na mga personahes natukari ang manungod mga tugang sa reverse metering, di ba? Yung halimbawa may solar setup ka, masalida diyan ng kontador na magbabasa kung piraang sa imong pwedeng iluwas na kuryente pasiring sa grid. As in, piraman nga so kuryente man na nagagamit mo alis alay ko. Yan. Masalidang kontador. Iyo pagarang piga disponible kung nung magibo yan. Pero naunang bitan, nasa pipeline na ninda yan. Na ngani na so mga nagagamit ng solar, maibalik, kumbaga susubra, may pabakal sa alay ko. Pero dahil man ni kababayadan ng cash, gari offset ito naman sa magiging konsumo mo. Di ba? O yun ang po tabi ang dalagan. Sana mangyari di ba? So mga nag-solar na, talagang namatemen din na talagang may kunyan, may bintahi man. Kaya po lang talaga na alagaan nyo yan po ng mga gamit. Yung battery, dahil mo pagpabayaan na ma-drain to the max. Dapat igwa ka dyan ng limiter na kung nasa ngaya 11 na sana o kung isagad mo mga 10 na sana ngaya, ma-automatic shutdown ang sa imong setup. Tanganing day sa mag-zero ang battery mo. Di ba? May mga arog po kaya na mga Tapos may mga yan po ang numero 1 na minara o tulos, yan pong battery. Lalo pag para drain mo ning toast, hisagad mo, Disyembre, ang pagkargagan, di persado, di lalong marautulos yan. Minainit yan, di ba minabutog? Igwang niya ng mga bagong mga na saro na sa ng battery, talagang puwertina, 100,000. Saro sa ng battery na, bako ng dakol na nakakalay-kalay. Doon sa nagamiton ng baterya. Ayan po tabi, so abangan tayo na paging solarized ka mga pastapin mo na naman ito, yung Kagararay Ayla, Kagararay Hospital, tapos yung Ziga. Yan. So baka sa iba pa, sana yung Kapitolyo Provincial, biro ng Kapitolyo Provincial, magibuan yung paagi na maging masolarized naman yan. Tanganay po na makabawas-bawas sa kuryente, tsaka makabawas sa pag-init kang kinabahan. Yo!
Mga kapatid, iskeda na po si Papa Mar. Hello kay Joseph Nerick. Happy lunch time ngaya po, sir. Happy lunch time tabi, Joseph. O sendo ka po, sa mga magkabilang na tropa. Ako po sa na kaibanan si Girara. Yun po si Mardela. Thank you for keeping us company. Abangan na po masunod ang Bareta alas 12 with Sir Bert Nunez at saka ni Ma'am Gina Ritter. Thank you and God bless. Happy lunch time po. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubo